Borjan constituency kaparlo Rongplimplam Sarthe Kramsa, Harsing Kramsa arong arat atum pen Phre niphai 23 arni adap porphai nerkep apor malom pen kacheleng atovar kememedet ajok don 60 arat thurpaksi tovar kacheselam. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjya Rongphar atum pen prapjin pen Sarthe Kramsa, Harsing Kramsa arong kacheleng atovar nangselampi serak nangji pusi aning kipung pen kehang parpon. Lapen Medical Sub Center tame nangpivek nangji pusi Sarthe Kramsa, Harsing Kramsa arong asar atum pen kachiningri padopon. So tovar don 61 an do Kramsa arong. Ante nangtum la arve kejang ahut nangtum ko-an bak kesung nangtum chetong nang? Arve kejang ahut ke lason lo. Inghan atovar lo. Sudet sita, sudet un-edet. Do ave sita, ilitum kesiksak. Thitan kaya. Kesudet pu sita, pe yu ai pen ason lo, sevan nangji, jo lason. Tangte nangtum laso arong pen nangtum dak hospital si chelang adim ko-an bak helo lo? Oh, netum dak Sarthe Kramsa arong pen Dillai an lo, kilometer 7 bak do-ik. So chelang adim. Then jasemet pen alanglitum madu a-EM aning keme pen tame ba a-CEM aning keme pen tame atovar jong aphan nanglangpilo pulote nelitum ke lahenlo, nelitum akai aphan ining kangsam ke alanglitum aphan choro parlo, nanglangpo ning thelo, la-an akesung pen rat aphan nangpajokpo pusi nelitum ahin pen so-arlo pen pusitame neli ta ko-an ne kachechakdun nanglo, nelitum so-arlo pen ta bepar beha klemdet, lo han chojorsi osomar chepareng chot, lo paporhi chot, lahai lo han kachojorji avarsai ave, ko-an ne kangdik kangther, ingtong bana inghorpo, kachongkoi along along, jirlo phirlo nelitum kevang nang, la-an akeduk, jongsi tovar nangpidet pute alanglitum aphan ning thepiklo ba ning arongpiklo, alanglitum aphan ako ansose ahirjume pidunji, ansose alanglitum aphan ordunji, chandunji.